Laudasi hon salvatore, lauda ducem et pastore, in himnis et canticis. Quantum potestantum aude, quia maior omnia aude, nec laudare sua. Laudis te mas specialis, panis vivus et vitalis, hodie proponitur. Quem in sacre mensa cene, turbe fratrum tuo deni, datum non sit nos plenas in sonora, sit jucundas in decora, mentis jubilatio. Dies enim solemnis agitur, in quam in sepiva reconitur, hoius in ac mensa novi regis, novum pasca nove legis, fase vetus terminat. Vetus datem nobitas, umbram fugat veritas, notem lux quod in cena Christo jesit, faciendum hoc expressit, in sui memoriam. Nocti sacris institutis, panem illum in salutis, consecramus dogma dator Christianis, quod in carnem transit panis, et vinum in sanguine. Quod non capis, quod non vides, animos affirmat fides, preterere. Diversi speciebus, siis tantum et non rebus, latent res eximie. Caro cibus sanguis potus, manet tamen Christus totus, sub utraque specie. A sua mente non concisus, non confratus, non divisus, in te genera cipitur. Sumit unus sumunt mille, quantum isti tantum mille, nec suntus consumit. Sumunt boni, sumunt mali, sorte tamen inequali, vite vel interitus. Mors est malis vita bonis, vide paris unctionis, quam sit disparexitur. Fracto debunt sacramento, ne vagiles et memento, tantum esse suffracto.
ecce panis angelorum, factus cibus viatorum, bere panis filiorum, non mitendus canibus. In figuris presignatur, cum isa hac immolatur, agnus pasce deputatus, natur mana patribus. Bone pastor panis mene, Iesu nostri miserere, tu nos pasce nos tuere, tu nos dona famine, terra libentium. Tu qui cum tacis et vales, qui nos pacis ic mortales, quos ibi commensales, coeredes et sodales, fac sanctorum civis.